Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Pai Production pen kabonda pon chipu thekthe pu Karbi Lunkan Arjan non kevangji Phre chiklo niphai kep arni rat ahongjai along thekponlong. Bangso alam arjan along kacheparjan pon abangphu Sarbibong Tisso lapen Reshmi Pradhan, editor, producer lapen cameraman Sriram Hanse, director Rukasen Hanse anparta labangso alunjir kelun pon abangphu lake Ram Teron lapen Sami Jirjalin Timungpi. Lapen lyrics and tune Ram. Music lake Waran Rongpi Studio. Lasi labangso Karbi Lunkan Arjan kelang ponji lake kevangji Phre achiklo niphai kep arni rat ahongjai along mate Pai Production pu a YouTube channel along thekponlong-ik. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Lasi pini mesen ve chiparo. Chipu thekthe pin pen li kachetong, eko pai dobon. Ralam ta nangkachedondun lobon, la itum aphan. Karbi Aron Barim Karkli Amei pen Team Hemai Ase Balijan along karkli pon. Kedamtang niphai krepho arni Sangti Langso mate Balijan along Karbi Aron Barim Karkli Amei mate thihek pen KAKA ahin pen Team Hemai Ase karkli pon. Bang akhei atum Biswakarma Puja katalon lake Ingchin Puja mate Ingchin a-arnam aphansi kethok kejir asonsi Karbi akhei along ta Team Hemai Ase pu kedokok ajok aningkanvang sitame bangso ase arkli pon bomlo. Bangso ase karkli pon along meiphu Jona Sing Teron, kongchunbang Dhon Sing Teron, pachethang chunbang Kensing Rongpi lapen tirikam ameiphu Chris Rongphar atum chepaturpi pon. Penang an KAKA klembangphu atum chetodun pen mesen me-et pen Team Hemai Ase karkli pachun pon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Lapen dak kurusar do-an gaonbura kadokave pen anparta me ladak kachepaduk pini laso abangke Chris Rongphar. Laso nelitum kadokave pen chingvai pen, dak pen chingvai pen alangli patirpi ponlo. Laso kepatirpi abang neli pini abangke lason athak ilitum japek johoi along nangkarjap a-leader aphan ke ilitum ke ansose itum cherap chitudunsi. Lason pini kai theklongle laso pen kepaklang thek abangke alangliphan ta sukamatha. Kadokave ta itum abangke chorudun nangji. Lapen kedamtang ahut tame ladak abangke Balijan along ko-an aningkan lone tame Karbi ajutang jubat ladak lunkan ave, seta laso lunkan ta alangli bor-ilo. Pu pachun pon hosuk, Karbi Anglong a-CM, EM pen chinglok kadokave kethe keding atum ta tangki tonglo. Lasi non kevangji lang along tame itum abangke laso kamatha along abangke anuttin ta itum ke paisonglo. Itum ke asontin ahomesa ta itum ke paisongsi biding. Non Karbi atum neli si pudeng abangke Karbi atum abangke the-ong angsong dam-ong. The-ong angsong dak apai biri ke dak keplok tekang abang. Bang atum abangke the-ong pu itum anatthusi abangke dak ke nangkepet. Bang hok pu apai biri abang chingtin klong. Itum alongsi pai biri. Lasi neli kadokave abang kachiningri abangke itum ta non ke paisong chingpai thek nangpo. Laso paisong chingpai thek tu pate kethe keding atumsi dang nangdo nangpo. Nangdolo te atoi ni dopo. Non abang itum ke atoi ni kave, itum rong asor atum ke duk kelak amatsi dak abangke ining chethe thai ave, arnivang abang pini po. Kethe atum ke bang ho dak de. Lasi neli kadokave aphanta laso atengsi chiningri si pini abang ansi si. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikkoklo, dome thangme.